Msye, madanm, bonswar. Fer zot konfortab pandan 1 erdtan. Nou pou adres diferan size ki'n arive dan laktyalite atraver nou progranm Lopinyon, en progranm ki zot konnen aprezan, akoz sa lannen i fer 5 an ki nou annan sa progranm Lopinyon, e i en plezir pour mwan prezant sa progranm Lopinyon pour zot. E parey labitid, nou annan donk trwa size ki nou pou koz lo la. E premye size i konsern sa komisyon lanket lo prizon Montagne Posée, ki Komisyon Drwa Imen in demande ki sa bann sesyon i aret pas an direk lo medya. Dezyenm, i lo vyolans domestik ki pe arive en pe partou dan pei. E trwazyenm, i lo desizyon gouvernman pour met an plas en lankadreman pour bann zafer, pour pli byen zer bann animasyon ki annan dan bann letablisman prive. E pour abord sa trwa size, nou annan nou trwa envite. Premye, se Msye Dave Francourt. Bonswar. Bonswar. Nou dezyenm, se Msye Charles Savy. Bonswar. Bonswar. E nou annan nou osi Msye Renoff Apou. Bonswar. Bonswar. Premye size ki nou pou koz lo la, i konsern, ben, sa desizyon Komisyon Drwa Imen pour anmenn en kes an kour, kot zot pe demande ki sa bann sesyon ki pe pase live lo SBC ek bann diferan medya i ganny arete akoz sa i kapab, dapre sa komisyon, afekte lanket ki zot pe fer, anmenmtan met an peril en pti pe sa bann diferan dimoun ki vin donn zot bann pwennvi. Sa i konsern biro Komisyon Drwa Imen ek Ombudsman. Selman, ler nou'n rikord sa progranm, desizyon lakour ki ti sipoze rann ozordi le 16, nou pa konnen. Donk, nou pe koz an zeneral konsernan sa sitiasyon. Alor, donk, pour konmanse, Msye Francourt, ki ou panse ou sa bann sesyon ki pe pase la, wi, ou pe vwar ou? Mwan, personally, mon war li, an prensip, i en nesesite. Konn laverite. I en nesesite, e parey dernyen fwa ler mon ti la osi, ki komisyon son bi se, i pou fer de keksoz. Either i pou prove ki ti annan en keksoz ki pe ganny claim mal or ki demann aranze, or else ti napa nanryen. Me selman, fransman, sa kes la ki pe pase an kour, pour mwan, mon war li en pe, ou kapab dir, too little too late, lo lapar Komisyon Drwa Imen ek Human Rights avek Ombudsman, akoz toulede, zot in ganny zot plis ki 1 an, 1 an edmi, at least en provisional rapor, summary, ki ti kapab at least enform, menm ler nou'n ekout komisyon, nou'n war ki menm lapolis, i pa ankor zanmen, Chief of Defence Force, pa ankor kapab zanmen ganny en rapor ki'n pase ek son bann solda, ki menm, so, pour mwan, i en keksoz vreman, vreman drol. E si nou pou koz human rights, me sa bann violation, sa bann, menm sa prizon li menm li, son konsern dan term son management li menm li, si ou pa ti tann sa komisyon, ou pa ti pou konnen sa level of, ou kapab dir, dezord ki annan. Yeah, so, definitivman, i en nesesite. E si pep pa konnen, nou pa pou kapab advise gouvernman, pressure gouvernman pour li fer neseser pour nou ganny nou en prizon ki alafen di zour i pou serve son purpose. OK. E Msye Savy, ki ou panse bezwen konnen sa laverite, e ki laverite konmsi ki nou pou konnen, en? Me mon mazin ki tou ki pase dan en sitiasyon anfermen, par egzanp, en prizon, tou ki pase laba, byensir, i annan dimoun ki konnen. E eski i enportan ki sa bann dimoun ki diriz sa landrwa, eski zot devret pe rezoud sa problenm entern depi ler problenm pe pase, ou eski zot les li agrave pour vin pli worse ziska nou ganny sitiasyon ki vin deor kontrol? E problenm ki mon war se ki bann sitiasyon in deza egziste dan lepase, menm plizyer lannen pase. E i ti annan bokou labi dan prizon. Menm par sa bann dimoun ki ti pe travay laba, zot pe abiz bann drwa imen. Savedir, i enportan ki bann dimoun ki drwa imen, Ombuds Office, tousala, zot fer zot travay, Me sa vre problenm is, justice delayed is justice denied. Sa ve dir, si i pa ganny fer deswit, si en dimoun pa pran en aksyon pour koriz sa bann problenm ki egziste imedyatman, me sa problenm pou vin pli grav e zanmen pou ganny rezoud. Msye Apub, zisteman, Msye Savy pe dir la, nou pe al lo en an edmi depi ki sa keksoz in arive. Eski ou pe vwar konmsi plito ti'n devret fer ase rapidman, fer lanket, fer nou konnen, olye esper tou sa letan? OK. An realite, mwan mon war li ki ti napa en protokol, premyerman. Ki ti devret annan en protokol. Si i ariv en serten sitiasyon koumsa ki deklare, nou devret annan en tactical team ki pe deal avek. Se pa solda, se pa, nou annan en technical team ki mars avek sa protokol, how to deal with this matter. Ki mannyer nou bezwen tackle sa issue. E an menm tan, nou bezwen bear in mind, i vre sa bann deteni, zot annan zot drwa. Me an menm tan osi, nou pe war konmsi nou annan nou en prizon ki pa vreman en prizon, kot i annan en deroulman ki zis en va-et-vient. Ki zis en va-et-vient, e napa okenn responsabilite. I paret mwan zis dimoun, sa bann dimoun pe vin travay la, zot napa sa konsiderasyon pour dir, OK, nou pe vin travay pour sa bi, non. E ou war en ta labi pe arive osi dan prizon, de ki sans, se ki nou war en ta keksoz ki pe al par anba, ki pe deroule dan prizon, e i malere pour war en sitiasyon koumsa. OK. Msye Fancourt, eski ou panse konmsi ki nou'n tro tarde pour nou met an plas sa bann investigation, alafwa lo kote Komisyon Drwa Imen e alafwa osi en komisyon anket? Akoz deswit ki sa problenm ti arive, ou ti annan Komisyon Drwa Imen lo kote Linyon Afriken ki ti vin isi e ti demande pour ki annan en lanket ki ganny fer pli vit posib. Prizon, i pa premye fwa ki in ariv menm lensidan e menm komisyon in ganny set up. Dan letan parti US, zot ti annan, dan zot letan governorship, zot ti annan lensidan e menm rekomandasyon, me eski in ganny akte lo la? Me ozordi, keksoz ki pli grav, se ou annan ou en gouvernman ki'n toultan in ankouraz, in lager pour drwa imen, pour etabli drwa bann dimoun, either prizonnyen or any part of sosyete, ki zot, zot en pe tardiv, zot en pe slow lo pour zot reakte at least. E si nou pep nou pa war, akoz pran en lofis piblik, i annan grandyoz, i annan loner, i annan status ladan, me selman nou bezwen konnen ki en plas responsabilite. Akoz ler plas vacancy available, tou dimoun i le en plas. Me nou bliye ki i en plas piblik, nou pa kapab, affairs in deroul piblik, apre sa nou le fer li prive, dan term, ozordi zot pou dir nou, be lakour i piblik. Me nou, nou konnen sa dan li menm li, i bet. Akoz lakour pou ale ozordi la, i pou konte, or si ou pa ou fanmir, ou pa pe kapab antre lakour. Si ou pa selected, ou pa pou, so lakour pa zanmen piblik. Me Msye Savy, lefet ki la prezan i annan serten restriksyon ki an kour. Me lefet ki pas lo televizyon, eski zisteman i pa permet nou pli byen konpran, analize ki pe pase sak endividi prezan? Mon krwar sa lide pour met tou zafer an piblik pour dimoun war, i byen pour nou war bann fe. Selman, an menm tan, fodre nou mazin sa drwa sa bann dimoun pour zot sekirite, si i annan envestigasyon, akoz nou ankor annan bann eleman de lasosyete ki Nou pe koz sa bann gard prizonnyen, nou pe koz lo kote sekirite prizon. Wi, me sekirite sa bann dimoun menm, se sa ki pou vin koze, pou donn nou sa laverite ki ou pe rode. E, me sa, nou annan ankor tro bokou intimidation, intimidasyon, e dimoun i per. Dimoun i ankor per. Nou pa ankor, otan ki Msye Prezidan a dir trust the process, me bokou Seselwa pa ankor pare pour li trust the process. E mon krwar sa ki en parti sa problenm. Me i enportan ki sa drwa imen i ganny proteze. Because mwan, mon konn personnelman dan bann sitiasyon kot prizon dan lepase, kot drwa imen, ziska en dimoun ki ti pe travay dan prizon ti dir mwan personnelman ki zot pe tir tou liv dan prizon, zot pa pou les prizonnyen annan liv. E mwan, mon'n anmenn sa ziska State House, mon'n bagare avek State House, e mwan menm mon'n bezwen servi threat, si mon pou dir laverite. Ziska finalman State House in apiye pour fer pas lalwa pour garanti materyo ledikasyon dan prizon Sesel. OK. Be, Msye Apou, letan ou pe get bann temwannyaz bann prizonnyen, ki pa forseman bann lanz, OK? Efektivman. Eski nou devret annan 100% konfyans, krwar dan sa ki pe ganny dir lo kote sa bann prizonnyen? Anyway, mon aret lo en de pti keksoz. Napa lanz lo later. Lanz i dan lesyel li. Imen ki la, nou tou nou pa lanz. OK. OK? Me en keksoz, ler ou'n koz lo drwa imen Afriken antre, Lafrik li menm li, mwan mon'n grandi, mon'n ne Lafrik, mon'n deza war sitiasyon prizon laba. E konpare ek nou prizon, i de diferan keksoz. Retourn lo ou pwen, sa bann dimoun pe esey eksprim zot lakoler ek zot fristrasyon. Me an menm tan, zot devret konnen pour ki rezon zot ganny mete laba. Se pa vedir, mwan mon'n testifye, mon'n war kot prizonnyen i leve 10 er, i deklar ki manze i le manze, kwa ki kapab fer, kwa ki pa kapab fer. Me selman osi, fodre nou dir keksoz. Lerezon ki ou'n laba, se akoz ou'n vyol drwa imen ou kanmarad osi. E ou drwa imen i la, wi. Me selman, me panse tre byen, pour quelle raison tu es là-bas? Ou pa kapab ganny ou laliberte konpare ou ti deor, me annan serten keksoz ki nou osi nou devret pran an konsiderasyon, se sa fristrasyon. Annou get nou menm nou dan lepok COVID, nou ti atase dan lakaz. Nou ti fristre, nou ti build up en fristrasyon. Me li osi sa prizonnyen ganny atase laba, i devret rod en pe aktivite pour li esey detann li en pe, pour sanz son lespri atraver sa leko ki ladan. Mon war li koumsa osi. E, Msye Francois, nou devret, mazin ou byen, lo rezo sosyal, ler ti annan sa bann lensidan, i ti annan en video ki ti pe sirkile avek en dimoun ki ti ansanglante, ti annan disan partou lo li. Tou dimoun in pran konpasyon pour li. An verite, nou'n aprann apre ki sete lasos tomat. Ou konpran? Premyerman, me si sa lasos tomat ti zis fake boner, selman lo ta in vin plis ki lasos tomat. Ti vin real thing, konpran? Me alafen di zour, parey nou pe dir, se bann prizonnyen, zot pa bann anfan de ker. Wi. En? Me kan nou Leta baze lo, akoz mwan menm sa sistenm prizon, mwan menm mwan, i pa neseserman ki mon share sa lopinyon ki nou bezwen incarcerate sa kantite dimoun, baze lo, akoz i annan bann lenzistis ki sa bann dimoun in fer kot nou Leta. Pep, sa menm dimoun ki'n ganny vole, sa menm dimoun ki'n ganny bate, ki'n ganny fer labi lo li, ki li ek son fanmir ki pou bezwen pey manze, bwar, dormi, dokter, tou sa bann dimoun, mon pa share sa idea, mwan. Fransman, personally. So, sa zafer prizon, mwan, me given ki pei, son lalwa i koumsa, e Leta kan i pran responsabilite pour li incarcerate sa bann dimoun, i annan responsabilite pour li protez zot dan tou zot, donn zot tou zot bann drwa, baze sa ki zot in sign to. Me lefe, at the end of the day, nou bezwen apresye ki i pa zis prizonnyen ki pe koze la. Nou annan gard prizonnyen, nou annan tout en lenstans ki'n involve. Me pwen la ki nou pe diskit lo la, se eski i fer sans, or i pou vyol drwa bann dimoun, akoz sa komisyon, i annan letan kot zot frame zot komisyon televise pour zot al dan prive. So, mon pa pe tro tro konpran akoz, me selman, lefe i reste ki nou ti'n zis tann sa keksoz, be prizonnyen, be, bann voler, bann bate, bann ganny bate, be so what? Me ziska ler nou'n war ki zistans ki sa bann keksoz in arive. E la nou perspektiv, mon asire mazorite dimoun zot perspektiv, definitivman, i annan en limit ki'n ganny sote. E si ti napa sa komisyon ouver parey i ete la, mazorite nou, nou ti pou indifferent about it. Ya? Me, par egzanp, mon kapab konpran, i annan serten bann dimoun ki zot in pran responsabilite piblik, e nou bezwen gard sa byen. Piblik. E zis parey, nou annan nou FPAC, i televise. La ki nou pou konnen konbyen milyon ki'n mal ganny direct. La ki, so, me selman, a la fin di zour, kan nou pran en responsibility piblik, nou bezwen konnen en accountability piblik. Ma demann, sa, nou ti'n tande en pe sa bann lorer. Ler ou retann sa, ler i redir ou sa, ki mannyer ou'n vwar sa bann keksoz? Bann ki dir boulet in ganny tire, bann tras in kas zot lazanm, tou sa bann lorer. Mon krwar kot vyolans i ganny servi dan en sitiasyon kot dimoun i pa kapab esape, i en gran problenm. Akoz ler Leta i anferm dimoun dan en landrwa, i responsab pour son byennet. E i enportan ki sa system management dan prizon i kapab take care sa bann sitiasyon dan en fason pour evit ki sa sitiasyon kapab arive. Pa ni dir pour les arive. Si nou annan dimoun vyolan ki en dimoun i krwar kapab deranz bann lot prizonnyen, fodre sa dimoun endividyelman i ganny separe. OK. Ki fason nou kapab separ bann swadizan gran kriminel finansyer? Nou'n separ zot, nou'n gard zot, personn pa ti konnen kot ti ete pandan preski 2 an, sepa konbyen letan. Selman, prizonnyen ki kekfwa ou konnen i en dimoun vyolan, ou pa kapab gard li apar. Nou bezwen kapab separe pour donn sans, akoz prizon i sipoze en landrwa kot en dimoun i ganny social rehabilitation. Sa lot bout osi. Wi, wi. E ki fason nou pou ganny sa, si nou pou melanz tou sa sitiasyon ansanm? Pour mwan sa pou, eski nou ti pe santi ki ti pou konmans vin inevitab, ki ti pe al ariv en problenm kot prizon? Egzakteman. Ou ti pe konmans tann aret sigaret, ti pe konmans aret tou bann diferan keksoz ki ti'n konmans vin en pe strik, tre strik dan prizon. Eski se ti sa? I pa, well, ou kapab dir i annan tou keksoz, i annan son deregleman avek. Se sa ki tou koman dir. Mon krwar prizonnyen napa, sa letablisman prizon menm napa en protokol ki tou keksoz devret ganny fer par ler. Wi. Ler pour nou. Selman ler ou dir sa, sertennman zot annan zot protokol. I pa ganny respekte, malerezman. Petet respekte, i annan, selman i annan son protokol. Eskize, i pa ganny respekte. E ler ou war, se pour sa ki mon dir, i annan en lakoz pour sa ariv lo sa laflam ki'n arive. Me avan sa laflam, nou war, nou menm nou prizonnyen, annou dir, OK, bon, mon dan prizon, nou tou nou dan prizon, nou dir, OK, sa pe ganny soz pour nou. I pa vreman donn nou leskiz pour nou al rebel. Nou kapab asize, nou dir, OK, i annan Komisyon Drwa Imen, i annan isi, nou pe envit zot pour koze, zot pour vin war nou sitiasyon. Pour zot vin war pour zot menm. Me ler nou konmans bril keksoz, nou konmans al dan sa rebel, dan sa lemonn rebel, ki arive? Eski vreman nou pe donn en bon zimaz piblik ki nou ete? Ouswa i pe montre en lot zimaz ki nou kapab fer osi? Selman, mon pa, sorry, parmi bann pwen ki mwan mon kapab bezwen dan ganny fer, se ki avek sa komisyon, nou kapab konpran, e mon krwar from day one, sa prizon at the end of the day, ki mannyer son konstriksyon li menm li in arive, i pa'n zanmen en prizon dan term ki nou pou kapab sekiriz. Zis mazinen, baze lo ki nou'n tann komisyon, menm lafouy, gard prizon pa'n zanmen kapab fer lafouy dan male section. E sa i keksoz ekstra drol, sa. Wi, se sa. Akoz ou konpran laliberte, me akoz sa prizon in fer par bout li, par cluster. Wi. E most probably, prizonnyen menm ki'n aranz sa li menm. So, i montre nou ki menm parey, mon krwar mon ti dan lopinyon ler past CP ti ganny apwente, Madanm Georges, mon ti dir ki i pa about one person sa. Se fodre i annan sa backing of gouvernman, sa willingness pour nou fer keksoz byen. E sa prizon li menm from day one, i pa'n fer pour vin en prizon. It is just a matter of kan Lil Long ti fermen, nou ti anmenn li anler laba vitman, vitman pour zot vann Lil Long. Se tou ki ti arive. Akoz si gard pa pou kapab antre pour fer tou prizon, ou sipoze, i ariv son ler, tou laport prizon i ouver, prizon sak de, trwa, zot antre dan zot sel, me pa prizonnyen ki pou kontrol zot seksyon zot menm, be. Sa pe dir, sa lenfrastriktir li menm, mon'n ale, mon'n enn bann rar zournalis ki'n ale, mon'n vwar en pti pe ki mannyer i ete. E i annan en serten laliberte, en serten laliberte de mouvman, me selman mon pa krwar bann gran kriminel ki, I don't know, mon pa konnen lekel, me selman mon'n ale, mon'n vwar, mon'n war en serten laliberte mouvman. Msye Savy, gouvernman i oule anmenn en lamannman 10yenm Konstitisyon ki'n arive, lamannman konstitisyonnel, e 10yenm sa lamannman, i konsern retir larme pour entervenir ansanm avek lapolis ler i annan bann keksoz sivilyen. Eski ou panse ki nou devret al dan sa direksyon pour remet larme dan son plas? Sa en kestyon en pe difisil. Sesel, nou annan en problenm. Nou en pti sosyete. E si nou pran, par egzanp, dan en gran pei, zot kapab annan en gran resours ki'n divize en pe partou dan pei. I annan, par egzanp, larme kapab annan plizyer diferan baz partou. E i annan en serten kantite dimoun ki kapab anmenn ansanm pour ede. Menm avek son fors lapolis, menm avek son bann fors medikal, isi, laba. Sesel, konman en pti pei, nou limite, sak departman i limite konbyen dimoun i annan. Kekfwa bann court guard, zot annan trwa, kat dimoun baze isi, laba, atraver Mahé, par egzanp. E si i annan en bezwen irzan pour, par egzanp, bokou dimoun, bokou gard pour kontrol en sitiasyon, ouswa menm bokou dimoun medikal, si i annan en avyon ki'n kraze, par egzanp, nou annan en problenm, because nou napa sa. E i pa zis ki neseserman ki si larme nou kapab servi li, me ler nou bezwen servi tou dimoun. Akoz nou sa pti popilasyon, nou napa sa gran resours. OK. Kekfwa nou bezwen servi dimoun. Selman, fodre sa bann dimoun in ganny son lantrennman pour li kapab servi sa sitiasyon. Akoz initil pour anmenn en dimoun ki va al fer plis dega dan en sitiasyon. OK. Savedir ou dir kit lanmenm, me selman donn zot training, donn zot sifizaman konesans pour manage en sitiasyon. Mon krwar nou bezwen ledikasyon, ledikasyon is the most zafer pli enportan. Mete tire pa pou fer gran diferans, akoz menm si ou pou tire, i annan son lenstans kot larme pou bezwen vin travay avek lapolis. I pou bak. Me le pwen la, par egzanp, dan larme ou annan bann military police. Fer zot vin en seksyon, ogmant zot numbers, olye polis zis larme, donn zot sa training, fer zot vin en seksyon spesyalize, donn zot sa training, patrol ki annan pou fer, ou pa pran en nenport solda senp, or ou pran en prive ki'n train as a military police, i annan sa training lapolis, may zot ek lapolis, konmsi nou pa bezwen reenvant larou oubyen rekase, rearanze kan nou pe fer the same thing. I pa gaspiyaz letan pour nou al Lasanble, pour al tir en amannman ki a lafen di zour, ou se ou bezwen rod seksyon kot ou spesyaliz zot, se military police, zot ki pou travay avek lapolis premye. Demen si military police i bezwen backing infantry, la infantry, prezan ou bezwen annan bann dimoun tactical ki toultan pe train. E sa ki manke, se sa. Selman, rapel byen, dan lepase, ler prizonnyen i sove, larme ki ale, ki al rod li. Se sa. Ou pe zis repet zafer. Larme ti al rode pour ki rezon? Akoz i still tonm anba internal security. OK? Se ler internal security i leve, se larme ki pran sa konsiderasyon. Non, me the first barrage of internal security, se lapolis. Non, pa neseserman dan serten staz. Toultan i larme, a bann lepok. Lapolis. Prezan, si nou annan sa, parey ou dir, resours i limite. So, si nou annan, par egzanp, dan larme, en seksyon spesyalize, military police. Military police, i travay avek lapolis, i travay dan militer, i met lord ek son bann militer. Me anmenmtan, zot pou annan sa training, kapasite pour zot operate avek bann gard deor. Ok, ser telespektater, nou pou bouz aprezan lo nou dezyenm size. Dezyenm size, i konsern vyolans domestik dan pei, e i annan apepre 3 semenn, en mwan koumsa, donk bann sif in sorti. 80 poursan bann madanm i fer fas avek vyolans domestik dan bann sif ki'n ganny donnen. Msye Sabi, vyolans domestik i ankor par dan nou sosyete, ou ankor tande, vwar bann vyolans, bann problenm? Me, byensir nou war. Nou war menm bokou, menm i efreyan parler ler nou war. E mon krwar i annan plizyer rezon. Me en rezon de baz, mon krwar osi, i ki avek lasosyete ki pe viv en pe ankonbre enn lo lot, dimoun i santi li fristre souvandfwa, e sa fristrasyon i anvi sorti dan en fason ou en lot. E napa defoulman dan sosyete, petet, se sa ki pe dir. Wi, wi, i annan plizyer difikilte. An menm tan, bann sitiasyon, par egzanp, sitiasyon finansyer, sitiasyon travay, fristrasyon ki dimoun i gannyen, si zot war zot pa pe avanse dan lasosyete. Me ler sa fristrasyon pou ganny sorti, pou ganny sorti souvandfwa dan lakour. Internal. Internal, wi, wi, se sa. Ok. Msye Apou, ou pe vwar, ou pe tande otour ou, ou petet swa i dan en seksyon, petet dan en seksyon dan nou sosyete ki sa i arive, ou... Mon pou dir onnetman, mon pa konnen kwa sa ki vreman lakoz, akoz i annan diferan brans. Li menm li, i en pye dibwa, diferan brans ki pik li. Se job satisfaction, enn, deplorman kou lavi, ensi de swit. I build up sa, mannyer nou kapab dir sa, i build up sa nyaz lo sa dimoun. Ou annan ou fristrasyon, li annan son fristrasyon, i eksploze. Konpran mwan? E menm ou tande defwa, nou pa tande, bann plito, bann plizyer antre dan lakaz bann dimoun. Msye i sorti travay, madanm i sorti travay. Zot pa ni demande ki mannyer ou lazournen ti ete. Ou'n anmennen sa, napa ni bonzour, bonswar, ou konnen. E sa bann keksoz ki mon krwar nou devret viv avek, nou bezwen konpran ki nou bezwen asize, konpran kanmarad. Se pa zis blow up pour al dan sistenm vyolans, akoz alafen di zour, nou annan zanfan ki la, zanfan i build up sa trauma, e i al pli lwen ki sa. Msye Franco, letan mon annan en keksoz ki'n atir mon latansyon, se ki ler mon war ki vyolans domestik, dapre bann sif ki zot in annan, 80 poursan se bann madanm. Donk, i reste 20 poursan bann msye. Premye fwa, mon ti krwar ki vyolans domestik ti 100 poursan madanm. Ok? E eski, mon konnen, i annan msye prezan dan sosyete, pe konmans, akoz 20 poursan i msye, msye pe ganny sibi vyolans domestik. Anyway, mwan, fransman, mwan, premyerman, pour nou etabli parmi bann koz vyolans dan kominote, be dan relasyon, se alafen di zour, sak dimoun pe reklanm son drwa. Madanm pe reklanm son drwa, msye pe reklanm son drwa, akoz tou dimoun in bliy, or personn pa pe fer zefor pour respekte, fulfill drwa. Si madanm ti pe fulfill drwa msye, msye ti pe fulfill drwa madanm, paran zanfan, zanfan paran, Leta sitwayen, sitwayen Leta, it would have been a done deal. Nou ti pou napa sa bann. So, the minute ki tou dimoun pe claim, obzerv son drwa, me i pa pare pour li fulfill drwa lezot, la kot nou problenm i antre. Me, mwan, sa zafer 80 poursan madanm, 20 poursan zonm, mon pa share sa lopinyon, mwan, fransman. Most probably, sa ki lapolis in anmase, i plis madanm ki'n vin konplent akoz, par egzanp, Prezidan nou fek tann li recently la ki'n dir ou bann zonm, nou dan en ser zwen, e bokou lannen, mon krwar bann spesyalis pe dir nou ki very soon, nou pou annan nou 20 poursan zonm dan park maren. Zis parey nou fer park maren Sainte Anne, bann zonm Seselwa, nou pou bezwen reste dan park maren nou. Akoz sa labi moral, sikolozik, fizik, e most probably seksyel tou, ki zonm i soufer dan sa pei, nou pa koz lo la. Me i en fe. E si ou war Prezidan li menm li avek son parti in kapab realize ki zonm i dan dir Sesel, ki vre. So, mwan, mon krwar kekfwa, most probably, nou bezwen konmans vir sa statistik la anba lao, kekfwa akoz problenm. Most probably, zonm pa raporte. Me mazorite, mon pa en, ou kapab dir, bann zafer against drwa madanm, se pa ki sa, for labi, me mwan, mon lopinyon personnel, se mazorite sa bann labi ki sa bann madanm in gannyen, en fason ou en lot, i bann egzazerasyon, enn. E dezyenmman, se zot ki'n rode. Sorry pour dir li dan fason, me akoz nou annan nou en leta kot bann madanm, zot war zot 50-50 ek zonm, or nou fully equal. Dan nou drwa, ok. Me dan kapasite, dan lotorite, nou pa pou zanmen, menm lanatir pa'n fer nou parey. Domaz mon napa en madanm ki'n vini. Selman, zis pour resantre, mon al kot La Ferme de l'Espoir, ki ed bann dimoun ki pe fer fas avek adiksyon. E mon demann avek sa ki ansarz, akoz bann msye, akoz nou annan sa problenm drog ek bokou msye. E donk sa ki ansarz, sa psikolog, in dir, msye pe perdi son plas konman sa lead dan fanmir. E donk sanmenm sa, i nepli kot lakaz, donk i al lo bor semen. E lo bor semen, i annan en zanmi ki apel lalkol ou drog. E donk sanmenm sa ki nou sosyete. Me ti pou anvi kot lakaz osi, sa kalite zekler ki pou pas loraz dan zorey toulezour, en boug pa pou kapab reste lakaz. Ok, mon a zis met en pwen devan, fasilman. Zot dir labi plis madanm. Eski nou, annou pran statistik ki vreman senp, konbyen zonm i pran son prop lavi, konparezon avek madanm? I bokou plis. Wi. E se pour ki rezon? Se pour msye pa kapab vin devan pour rakont son problenm. Ou pa kapab viv osi dan en sitiasyon kot ou antre dan en lakaz, kot i sipoze ou serenity, nek ou pe tann tapaz, ou pe tann isi, ou pe tann ou annan zanfan, me ou annan osi en partner ki ou'n deside pour viv avek, ler i annan en issue pour nou dyaloge, pour nou koze, annou al dan lasanm, pa devan zanfan. E i abes ou devan vwazen, i abes ou devan ou zanfan, i abes ou devan tou dimoun. E zot visye bann madanm. E alors, ki arive? Ou build up sa momentum ki sa boug i dir, ok, enough is enough. Non, akoz zot konnen, zot konn bann pwen ki ou pou peze, ki akoz sa, msye, i pa pou vin argiman dan piblik. Annou pa bliye, se ki ki ti donn Eve ponm, fanm. Wi. Ok. Ou krwar par lefet ki Prezidan, zisteman, in vwar ki alafwa dan parti, dan son parti politik, e alafwa dan son gouvernman, e alafwa dan pei, ki msye pe rekile e pe zisteman demande pour ki annan en, eski annan en vre problenm lo sa kote koumsa? Grav. Absoliman. Problenm i la, me menm tou sa ki msye la in diskite. Sa lefe ki si en dimoun pe antre kot li, apre son madanm pe met bokou presyon. Nou bezwen demann nou lekor, kote sa presyon i sorti? Akoz nou annan en parti sa evolisyon ki'n arive dan bann dernyen lannen dan nou pei, kot i annan bokou dimoun ki'n vin bokou pli materyalist. E alor, tel madanm i anvi annan tel keksoz ki sa lot madanm laba i annan. I anvi sa nouvo rob, sa nouvo isi, sa nouvo laba, sa gro soulye, sa nouvo loto. E tousala, menm si en dimoun pe esey ede, ouswa dan serten sitiasyon i egziste osi ki kekfwa madanm i pe travay an menm tan osi, me i kapab i pe pran son larzan pour li, pe depans lo son bann bon zafer. E apre, msye i pe met tou sa ki annan kot lakaz, selman madanm pe demann Ok, wi, mon redir, mon sorry, mon napa en madanm, petet pou annan en lot pwennvi. Mon pale konmsi ki apre mon ganny war konman anti madanm dan sa progranm. I msye pou, be letan ou pe get sa bann vyolans domestik dan lakour, eski i reflet lo zanfan, akoz ou pe vwar zanfan toultan, malgre bann progranm ki Minister Ledikasyon met an pe met an plas pour bouli. Ou konnen, i pa zis sa vyolans. I pa zis sa vyolans. Se sa trauma ki enportan, ki pli difisil. Wi. Akoz enn, ler i annan separasyon fanmir, konm dir mon dalon Ralph Vidot, i annan en sanson separasyon, i kontan sante. Papa i ale, from a single father, from a family father to a single father, sa papa pe viv en trauma deza laba. Sa manman ek sa zanfan, swadizan papa in ale, vyolans i fini, lager, dispit i fini. Me ki arive an zeneral dan sa broken home, aprezan i vin en broken home. E si nou fer statistik tre byen, nou war kantite manrmay dan lekol, even from broken homes, ki pa kapab konsantre dan lekol, i pa kapab focus dan son letid. Akoz de, apre 6 mwan, en manman i anmenn en nouvo partner. I pas 1 an, i anmenn ankor en lot. I pas 2 an, i anmenn ankor en lot. Me konbyen boper sa pti zanfan i konnen? Konbyen boper ki pou abiz sa pti zanfan? Ki pou bat li, ki pou kriy ek li, ki pou soz. Me an realite, eski vreman sa manman ti pran, sa parenthood, ti pran sa devwar pour elve son piti, pour donn li table manners, pour montre li apre lekol, ou devret vin dan lakour, fer ou homework, ou se de tranble dan semen, tousala? Non. Se akoz lafason de viv avek l'un et l'autre ki nou pa'n apresye, ki nou pa'n zanmen met li, nou'n zis deside, OK, annou sote, annou konmans en fanmir, e nou'n realize pour dir, OK, se pa vreman sa ki nou ti anvi, e lavyolans i konmanse, dyalog napa, tousa. I en gran, gran soz par deryer, sorry. Msye Francourt, sa vyolans dan lakour, i fini ek zanfan lekol? Non, i pa fini, i vin en serk visye, i kontinyen la, akoz, me selman, par egzanp, si vreman nou pou et fran, et zis, et senser, mazorite, parey mon pe dir, konmansman, se mazorite letan, nou pou war zis lafen nou. Se ler, most probably, sa madanm la ariv kordgard, or lopital, figir in kase, lozo in kase, isi in kase. Me si nou pou al recount sa zistwar, kot ti konmanse, ti zis en argiman lo pye leti or konkonm, ki msye, madanm, kekfwa. Manze ek disel. Ya, so, isi dir, ki mannyer ou a manze ozordi? I bon, li selman kekfwa ti mank en pti git disel. La, i osi pet an fler. Ou pa ti devret dir li. Me afin ou ti demann li, si ou pa ti le dir ou. Ou konpran mwan? In donn ou en sincere advice, apre sa ou pa'n kontan. La ou pe konmans pran, la prezan, a, ben wi, ou annan ou lot fanm laba, oubyen ou annan ou lot so, la ou annan en problenm ek mwan, isi laba. La sa boug li, i pou tenir sa en pe letan. Taler kekfwa enn ler i pou konmans vini, konmans apiye. Nou bezwen blanm nou lekor konman zonm. Sa vedir sosyete in bouze lo, lontan bann msye ti antre sou, ti zis bat madanm. Ozordi sa mank kominikasyon, Msye Savy. Me, wi, i annan mank ledikasyon, me mon anvi retourn en pti moman, sa ki ou'n dir, antre sou. Msye ti antre sou avan. Me ozordi, zonm ek fanm, toulede pe bwar otan dan lakaz. Toulede antre sou. E regarde ki kantite pe bwar osi. Msye, kekfwa i pe pran pour li lo semen. Madanm in fini pran pour li dan lakaz menm, son boutey diven or whatever. And si nou pou pran bann sif, si nou pou pas kot statistik biro, pou pran bann sif konsonmasyon lalkol Sesel, me i kler ki nou problenm i byen melanze avek tousala ansanm. Me i en array of mixture of bad things, yeah? Wi. E sa pour ozordi, se en problenm kominikasyon. OK? Mon'n etidye, mon'n emansipe, mon'n devlope, mon annan mon larzan dan mon pos. Mwan, mon annan en bar, mon annan en pti kafe, mon pou dir ou fransman. Dan mon pti letablisman, mon annan plis kliyan madanm. Me ozordi de zour, ou war madanm, de ki dir ou Vandredi. Vandredi in arive, fodre at least i pe met li benzin 300 roupi dan son loto, 500 a 1000 roupi pour li al bwar, i kit son zanfan deryer, i ale. I ale la, i tourn 5, 4 er, 5 er bomaten. Eski sa i vreman en fason en madanm i devret konport li dan lasosyete? Nou pe grandi lo la. Me annou get en kou nou bann granmanman, ki mannyer zot ti behave as ladies of the house. Ki respe zonm ti annan pour zot? Vreman? E mazorite nou bliy zot, nou bliy nou valer kote nou ti devret ete. Me selman i pa donn en zonm osi en rezon pour al bwar, pour vin bat en fanm. Non, i pa tanbour. Sorry. OK? OK, ser telespektater, nou pou aprezan bouz lo nou trwazyenm e dernyen size, e sa i lo desizyon gouvernman pour met an plas en sistenm pour pli byen zer bann license ki bann diferan landrwa piblik i servi lanmizik. Msye Apou, nou a rapel ki sa desizyon ti ganny pran zis avan le 1er Me, lafet bann travayer, epi ti annan Minis Laporte ki ti bezwen entervenir pour vin eksplik sitiasyon. Eski ou'n konpran konmsi ki mannyer sa bann keksoz in ale, ou eski gouvernman in le kontrol sa sitiasyon koumsa? Ba, annou get larealite de shoz. Annou konmans de baz, larealite. Mon le demann lotorite en kestyon vreman senp. Nou pe koz zis lo lamizik, ki sort of entertainment. Eski vreman i annan en landrwa dedye dan Victoria ki nou kapab dir en fanmir, en papa, en manman, en zanfan i kapab ale pey en dine ki pa ser, ki sa zanfan i kapab entertain son lekor? Ouswa en landrwa kot i annan bowling, i annan snooker table. I annan zarden zanfan, i annan bann aktivite. Wi, me aswar, zarden zanfan, aswar i pa ouver. Sa zarden zanfan, eski i annan landrwa pour dine pour tou dimoun vin laba? Non, i pour serten klas dimoun. Pour serten klas. Ki fanmir i fer? Zot ale, zot aste zot pti labyer, en pti bout take away, zot al asize bor lanmer. Eski se sa ki nou anvi? E larezon sa in ganny kree, sa lalwa ki'n vini, se akoz i annan de trwa pti letablisman ki pe pran kliyan avek en serten dalon, ki ozordi nou sot ladan, nou dir, OK, annou etabli sa lalwa, annou tir sa bann dimoun, nou a kontinyen ganny nou biznes dan sa bann landrwa. Ou le dir mwan, ou antre dan en restoran, ou asize, en sanson pe zwe, ou en band pe zwe laba, ou'n demande, ou pe zis dans lo sit, sa osi pou ganny elabore konman danse. En karaoke pe zwe, ou anvi annan en landrwa quiet dinner avek ou madanm, i annan entertainer laba, i pran ou zanfan, pe fer li sant en pti sanson, en pti karaoke. Eski i annan en problenm avek? Eski nou bezwen annan bann lalwa klotir vreman pour sa keksoz? Wi, selman akoz son problenm ki arive, se ki i annan neighborhood, i annan dimoun ki reste la obor. Nou annan neighborhood. Finalman, bravo, nou annan neighborhood. Me konbyen sa bann loto ki annan lamizik ki pase, gran egzos e gran lamizik? Nou napa en neighborhood pour sa, lalwa pour sa osi. Noise pollution. Premyerman, mwan, par egzanp, idea of entertainment, kekfwa ki zeneralman nou pep i annan, mon pou share parey akoz mon pa en dimoun lanmizik, mon pa en dimoun lalkol. So, fransman, mon pa tro ganny sa traka, but knowing ki nou pei i en pei touristik, e menm parey Msye Apou ti pe dir ki, ler ou pou get menm bann entertainment ki annan, konmsi, mon rapel mon ti Soudan, mon krwar dan 2007, Soudan ki an ger ozordi la, still ti ankor mizer. Me Soudan ti annan li en playground ki zanmen nou'n gannyen Sesel, e mon pa krwar very soon nou pou annan. Dan term aktivite, bann games, bann keksoz. Konmsi, dan sa kote la, Sesel nou vreman mizer. Mizer sever. E tou dimoun i al deor, i al zis dan en mall Dubai, sa amount of entertainment ki annan, Sesel konmsi nou fer lapenn. Nou fer lapenn. Akoz en Dimans Sesel, en fanmir napa landrwa pour li ale. Aktivite ki annan, me regulate bann keksoz, par egzanp, leksperyans ki mon annan, i annan sa, mon pa konnen, se avan Eden Island, son pon, i annan en nouvo landrwa ouver la, Big Garden or something like that. Me pas en Vandredi swar, pas en Sanmdi swar, dan minwi, dan 1 er, bann dimoun ki reste Eden Island, napa semen pour zot al kot zot. Bann dimoun ki reste Roche Caiman, pre pour napa semen pour zot antre kot zot. E sa bann keksoz koumsa, ler sa lalwa in vini, in klik, mon'n kapab konpran akoz sa nesesite. E sa i tourn alafen di zour lo nou menm nou pep. Wi. Akoz sa kalite dezord, sa kalite, i annan letan kot ou pe antre Eden Island, Sanmdi, Vandredi swar, napa semen pour antre Eden Island. Sa ki'n park dan tou kalite direksyon. E mwan, ou dir, i annan bann sekirite pilgrim la. Mwan, ki pou kapab dir? Bann pti menn, bann pti girl, zot de out, ki dan li menm li, i kestyon bokou lezot problenm. Par egzanp, avan ou ti annan Sainte Anne Jetty, ki'n fermen, kekfwa zis akoz de, trwa nwizans, ou blok en pep antye. E sa, mazorite letan dan Sesel, sa ki nou problenm. Pour rod en solisyon malelve kat dimoun, nou bezwen pini en pep. E nou pa pe kapab ganny sa balans byen. E Msye Savy, eski se sa, konmsi Seselwa, se sa, se lanmizik, se bwar, se sa lanmizman priyorite, konmsi bann Seselwa. Me mon krwar tou dimoun i annan drwa pour li amize dan son fason ki i krwar. Wi, met lanmizik for, non, non, sa menm sa, dimoun, mon krwar dan nou kiltir sa. Wi, me fodre nou annan respe pour kanmarad. Fodre nou annan respe pour nou kanmarad, pour son drwa, akoz mon drwa i fini kot lo devwar ver lot. Wi. Nou pa kapab mazin zis nou, me malerezman, bokou dan lasosyete ozordi i mazin zis li. Dan son fason drive lo semen, dan son fason kot i pou park son loto, i pa pou mazin si pe al blok en lot. Dan son, sa dimoun i met son lanmizik tousel la, kot son lakaz, i annan de santenn dimoun obor li, i pa en problenm. I pa bezwen son lanmizik pour li, i bezwen son lanmizik pour vilaz antye. Me met son headphone. I annan solisyon. Within a space andan kot ou kapab danse, fer mannyer ou anvi andan kot ou. Wi, me egzakteman, lekel ki'n dir sa, enn ki pase dan sa loto avek en lanmizik ekstraordiner dan 1 er bomaten. Non, me taler nou koz lo bann zafer lapolis. Me pa i annan en lalwa lo konbyen dB pour fer, me ki fason napa okenn sa soz, i annan son mezir, e apre i aret sa dimoun. Akoz partou dan lerestan lemonn, sa menm sa ki pou arive. Mwan, mon travay dan lepase dan night club. Bon, pe night, me night club, mon travay. E kot mon travay dan bann night club, ti annan komansman PP, Blue Red, Kachulu, partou mon travay mwan. E ti annan lotorite ki ti vin vizit ou randomly, avek zot meter pour gete si ou lanmizik dapre balansman ki'n donn ou pour zwe. Me malerezman ki ti arive, dan car park of the premises, bann dimoun ti zwe lanmizik pli for ki sa night club. Pli for ki sa bar. Opposite kot mwan i annan stadium. Sa lanmizik ki sorti dan stadium, dan bann loto ler foutbol i zwe, mwan menm mwan, mon reste soke. Mon dir, wow. At the end of the day, nou pou vini, nou pou fine sa diskotek, akoz en dimoun ki ti loto dan parking deor. E sa mon pe dir kot sa balans, nou pa pe ganny li as en pep. Egzakteman. Konpran? Me selman a la fin di zour, tou sa bann problenm i boils down to en sel keksoz. Parey mon'n dir taler, be it vyolans domestik, be it ki annan pour fer avek prizon or any other thing, se kot enn, nou'n vin en pep ki nou pa pe kapab respe enn nou lekor, lezot, me nou anvi tou lezot dimoun i respe nou, donn nou nou full drwa, me nou, nou pa pe ganny traka lo drwa personn, lo respe personn. E la kot nou problenm in vini konman en pep. Ou konpran mwan? Ler nou pe koz zisteman lo respe, i anmenn mwan lo sa lensidan ki'n arive kot lekol, kot zisteman nou war ki serten santer i vini pour sant sanson, petet ki pa adekwat dan en lekol. Pa apropriye. Wi. Ki mannyer ou war sa? Me sa i en kestyon en pe ase enteresan, akoz nou bezwen demann nou lekor, nou artis isi Sesel, ki bann legzanp zot in swiv dan zot lamizik? Akoz i en problenm ki pa zis Sesel, sa bann kalite parol ki'n ganny servi. E si nou regard, i pa sant dan lekol deor, en, i sant dan Non, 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 me mon pe dir bann parol sanson ki sa bann artis pe kree ozordi. I pe swiv bokou bann parol ki, par egzanp, dan Letazini, bann artis parey Eminem, tousala, ki servi bann bokou bann parol vyolans seksyel, competitive, vreman competitive kont dimoun. Zot fer bann sanson kont en personn, konmsi, e apre lot i fer son sanson an retour. E lontan Sesel nou ti annan censorship. Nou ti annan en censor board. Me depi plizyer, plizyer lannen, mon'n remarke, bann artis in konmans servi bann zafer, met en pti laliny lapoud devan en fiy, apre ou kapab gay sa fiy. Ti annan dan nou televizyon, 10 an pase deza. Wi, wi. Me in avanse, in avanse, me ozordi, sa ki nou'n war, it's akoz sa bann lot zafer pa'n ganny arete avan. So, eski i annan keksoz ki nou mazinen lasosyete pe aksepte? La, sa ki nou'n war dan lekol, nou dir non, i pa akseptab, e vreman, mwan, mon krwar i pa akseptab. Me tou sa bann marmay, si nou ti regard zot labous, tou pe sante. Me zot konn tou sa mo sa sanson. Sa ve dir zot fini konnen. Sa ve dir zot deza pe ekoute tou sa la. Konn pli byen ki kalkil. Msye Abou. Ok. Anvi ki mon travay avek en bon pe artis dan lepase osi, an menm la mon pe travay avek bann artis. Mon pou donn ou en legzanp, personnelman. E ki mon ti vreman soke. En fwa mon ti ganny entrodwir avek en artis Seselwa, ek son locks. Lenpak ki mon ti ganny dir, se en zonm rasta. Mwan, mon ti get sa konman en boug, mon ti dir kekfwa en boug vilger, en boug whatever. Mon donn li son sans. Zis lafason ki ti sanze, e zis lafason son grooming, son laparans, lafason ti koze ek mwan, mon ti enpresyonnen. E ozordi, ou nepli war sa bann artis Seselwa ki pe kit sa kiltir Seselwa. Si ozordi mon kapab nonmen Jean-Marc, Patrick Victor, ensi de swit, i ale. Lekel ki pou pran nou rol, nou kiltir, nou sega, nou whatever? Apard ki Reggie, enn de lezot dimoun. Sa lekol li menm li, sa dimoun ki responsab sa lekol. Eski ou'n analize lekel ou pe anmennen pou vin sant kwa la? Ou menm ou konman sa artis, ou pe sant sa bann parol. Fanm Seselwa i kontan. Eski ou konnen ou annan serten manm fanmir ki madanm ou manman, etsetera? Eski vreman en sanson koumsa ki devret ganny, i devret ganny, i pa reflekte dan ou, personnelman? Ki zimaz ou pe vin avek konman en artis? Akoz artis se art. Is it the art of madness ki ou pe met devan nou la? Msye Franco, eski nou annan en fo pa konmsi pou fer sa dan letablisman skoler? Fransman, ou sinon petet konmsi trend lavi prezan, konmsi, at the end of the day, responsabilite la i tonm net lo sa lekol li menm, management lekol. Zot ki'n fer sa desizyon pour zot. Akoz, par egzanp, sa group an kestyon la, baze lo sa ki zot in, a ki zot ti devret aware, inform zot lekor, e ankor zot bann teacher, zot bann edikater, they should know better. Yeah? So, pour mwan, responsabilite i lo zot ki, menm si zot ti pou konport zot, me risk ki zot ti kapab esape i la, akoz nou'n war piblikman, menm dan bann kanpanny eleksyon la, ki mannyer zot in fer. So, pour mwan, napa nanryen, konmsi ti napa nanryen drol, ou bezwen vin en astronot pour konnen, be something might go wrong. Ou konpran mwan? Si i ti en keksoz, like, non, e sa group li baze lo son like of son kalite art ki li fer, i kontan li koumsa, e nou'n war ki annan en gran apresyasyon pour sa kalite koumsa, me selman nou pa pou fer li dan lanplas Leta, kot nou pou donn en free meal, ou kapab dir, pour zot vin fer sa la. Sa zot a fer deor, dan zot bann klib, dan zot bann landrwa, kot tou manrmay ti pou ale, me nou pa fer li dan letablisman Leta. Lerla responsabilite i lo sa bann dimoun ki responsab landrwa, zot ki responsab pour sa, i pa ni sa artis, i pa ni manrmay. E sa ki nou problenm dan Sesel, se ozordi bann dimoun nou pa le pran responsabilite. Ok. Vwala, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm. Mon espere sa bann size in enteres zot e parey labitid, bann diferan pwennvi ki'n ganny eksprimen i pa forseman pwennvi SBC. Donk, avan terminen, mon remersye Msye De Franco pour vini. Mersi. Mersi Msye Charles Savy pour vini. E mersi Msye Reynold Apou pour vini. Mon profit sa lokazyon, parey labitid, pour ankouraz zot pour vin partisip dan nou progranm, i tre senp, parey labitid, lo nou lekran i afise zot nou kontak, nou email, pa ezite, vini, vin donn zot pwennvi, akoz sa progranm i pour zot, akoz mon konnen en kantite zot, zot kontan dan lakour swiv sa progranm, me selman pour nou kapab fer sa progranm, fodre nou annan dimoun i vin partisipe, i vin donn zot lopinyon. Vwala, ser telespektater, mon donn zot randevou dan ankor 2 semenn. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.